Уус Алдан улууһугар республикаҕа саха биир бастыҥтан бастыҥ ыччатын иитэн таһаарар Уолан гимназия итиэннэ аан дойду ааттаахтарын кытта туруулаһар спортсменнары эрчийэр Мындаабатааҕы спортивнай лицей ааннарын арыйдылар. Республикаҕа биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр Венс Плюс компания бары ирдэбилгэ эппиэттиир хаачыстыбалаах гимназия дьиэтин уонна спортивнай заланы тутан, үлэҕэ киллэрбит үөрүүлээх дьоро күнүгэр ыраахтан-чугастан ыалдьыттар муһуннулар. Хас биирдии тутуу биһиэхэ күндү, объект арыллыыта улахан үөрүү. Этэргэ дылы бу оҕолообут оҕобутун бүөбэйдээн улаатыннаран таһаарбыт кэриэтэ. 1998 сыллаахха оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар сыалтан тэриллибит Мындаабатааҕы спортивнай лицейгэ билигин 16 улуустан 180 оҕо спорт эйгэтигэр дьарыктанар. Биллэн турар, бастаан тэриллэригэр ханнык да усулуобуйа суоҕун кэриэтэ этэ. Саҥа залбыт тутулла илигинэ бэйэбит интернаппыт аллараатыгар дьарыктанар этибит. Онно ыарахан этэ. Дети Азии чемпионнара бааллар, билигин Европа улаатанна Европа чемпионнара буолбуттара. Оттон билигин бу хаҥа зал аһыллан, бу манна үөрэнэр оҕолор өссө бу залга тирэҕирэн үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри этиһэ туруохтара диэн эрэнэбин. Күн иккис аҥаарыгар Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи Уолан гимназия үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Республика Ил Дархана Егор Борисов аан бастакынан кылаастарынан сылдьан гимназистары кытта кылгастык да буоллар бэрт истиҥник кэпсэттэ. Бүтүн Россияҕа саха норуотун бастыҥтан бастыҥ ыччатын иитэн таһаарар кыһа бастакы саҕаланыаҕыттан тэрийсибит саҥа гимназияны уонунан сылларга туруорсубут Валентин Иванович Филипповы ис сүрэхтэриттэн үөрэн туран чиэстээтилэр. Бииргэ үлэлээбит учууталларбар уонна оҕолорбор олох улахан эҕэрдэ тиэмэтэ. Бука диэн бачча үчүгэй оскуолаҕа өссө сайдан, эбии үлэлээн, бу гимназия уратытын өссө чуолкайдаан, дириҥэтэн, салгыы айымньылаахтык үлэлииллэригэр баҕарабын. Ил Дархан Егор Афанасьевич бу Уолан гимназия курдук республикаҕа бастыҥ таһаарыылаах үлэлээх оскуолалар республика инники сайдыытын кэскиллэрэ буолаллар диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Биһиги кэлин кэмнэргэ социальнай политика элбэх үлэни ыытарбыт туһунан бүгүн Мындаабаҕа республика аҕыйах ахсааҥҥа киирсэр улахан спортзалы тутан киллэрдибит. Уонна бу республика таһымнаах Уолан гимназия эмиэ саҥа үөрэх дьиэтэ туттарыллан киирдэ. Бу икки объект иккиэн аҕыйах хонуктааҕыта Сунтаар улууһугар Элгээйигэ улахан оскуола киллэриллибитэ. Чурапчыга, Сылаҥҥа эмиэ улахан оскуола үлэҕэ киирдэ. Итинник быйыл 10 улахан оскуолалар үлэҕэ киирэллэри былаана туолбутун быһыытынан бу үлэ-хамнас бу республика ыытыллар политиканы туоһулуур. Бу курдук тыа сирин оҕолоро инники киэҥ аартыкка арыллан аан дойду ааттаахтарын кытта тэҥҥэ хардыылыылларыгар республикабыт салалтата улахан болҕомтону уурарыгар бүттүүн улуус үөрэнээччилэрэ олохтоохторо истиҥник махтаналлар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.